Quisiera primero explicar un poco este título, Albacea de Góngora. Parece como si Góngora fuera muy importante y Rubén Darío una especie de seguidor sin importancia. Nada de eso. Como sabemos, tanto Góngora como Darío son poetas de los cuales se puede decir que se escribía de una manera antes y después de que ellos publicaran o difundieran su poesía. El título, Albacea de Góngora, es un poco un guiño a otro gran latinoamericano, a Jorge Luis Borges, que en algunos de sus libros primeros, pues hacía una lectura muy ambigua de Góngora y llegaba a decir Luis de Góngora y su albacea Rubén Darío. Y ese es el guiño que hemos querido también presentar aquí en el título, ¿no?, al gran Jorge Luis Borges. Entre Góngora y Darío existen muchas similitudes. Ambos inician una sustancial metamorfosis de los parámetros creativos y son severamente censurados por ello, y luego inmediatamente van a ser imitados de una manera furibunda. La simpatía de Darío por Góngora se remonta a sus años de formación, cuando imita su estilo en un soneto recogido en La poesía castellana. También lo cita en el prólogo, el famoso prólogo Palabras liminares de prosas profanas, que es del año 1896. Y hay una anécdota que siempre se cuenta, y es que algunos poetas simbolistas franceses, cuando se encontraban a Darío por la calle, decían ¡viva don Luis de Góngora y Argote! O sea que ahí tenemos una comparación ya a finales del 19, principios del 20, mucho antes de que la generación del 27 recuperara la figura de Góngora. El homenaje explícito del poeta al poeta de Córdoba, el homenaje que le hace Rubén Darío al poeta, aparece en el año 1899 en una revista llamada La Ilustración Española y Americana. En esa revista, agrupados bajo un nombre, Trébol, aparecen 3 sonetos de Rubén Darío que luego serán publicados en el año 1905 en Cantos de Vida y Esperanza. Hay un primer soneto titulado De don Luis de Góngora y Argote a don Diego de Silva Velázquez, y ahí el poeta nicaragüense presta su voz al cordobés. En el segundo, de don Diego de Silva Velázquez a don Luis de Góngora y Argote, Darío donaba su pincel de palabras al pintor sevillano. Y el tercer soneto pertenecía, si admitimos este mundo ficticio, porque todo era un juego, al propio Rubén Darío. Estaba escrito en versos alejandrinos, como no, y era un homenaje a los 2 artistas del siglo de oro que por el juego de la fantasía se habían convertido en inspirados interlocutores. Hay otras menciones elogiosas a Góngora que aparecen, por ejemplo, en el libro de viajes Tierras Solares del año 1904. Darío estuvo en Córdoba por esas fechas y así lo recoge en ese libro, y hay un capítulo titulado La tristeza andaluza, que había sido publicado inicialmente en el número 13 de la revista Helios, como una reseña a un libro de Juan Ramón Jiménez, muy apropiado para el sitio en el que estamos, porque, bueno, Juan Ramón era muy de jardines, ¿no?, y este libro se llamaba Arias Tristes. Darío en esa reseña compara un romance de Juan Ramón con la musicalidad de los de Góngora. Dice, ese romance suena a la música del divino Góngora. Del mismo modo, en el capítulo dedicado a Córdoba, hay un capítulo en Tierras Solares dedicado a esta ciudad, cita a don Luis como el gran Góngora. Digo todo esto para que no pensemos que la Cátedra Góngora se ha inventado este homenaje simplemente porque queríamos estar aquí juntos unos cuantos amigos, que sí, que también, lo pasamos bien haciendo este tipo de cosas, pero hay unas conexiones muy estrechas entre la figura de Góngora y Rubén Darío. Darío fue un americano, un indio y un español genial, que como Góngora creyó en la fuerza del límite, hermano gemelo de la desmesura. Cuando murió en su Nicaragua natal, prematuramente envejecido y dueño de todos los tormentos carnales y anímicos, Juan Ramón Jiménez viajaba en barco hacia Nueva York. Al llegarle por radio la fatal noticia, aquella noche escribió en su camarote estos versos. Sí, se le ha entrado a América en el pecho su propio corazón. La ampliación de los mismos daría lugar a un poema recogido en Diario de un poeta recién casado, el gran libro del verso libre hispánico de Juan Ramón Jiménez. Hoy, con humildad de lectores, celebramos en Córdoba, junto a este escondido monumento,
los 100 años exactos de la muerte de Rubén Darío, padre de la poesía moderna hispánica, melancólico capitán de la gloria. Bien, ahora vamos a pasar, el formato del acto es muy sencillo, yo voy a ir mencionando a los lectores y cada uno de ellos va a leer un poema de Rubén Darío que ha elegido libremente de toda su obra. Vamos a encontrar poemas no de Azul, curiosamente, no hay ninguno de Azul, ni tampoco de epístolas y poemas primeras notas, que es la poesía de formación de Darío, pero sí hay poemas de prosas profanas, canto de vida y esperanza, del canto errante, si no recuerdo mal, y también hay algún que otro poema de sus poemas dispersos. Esto es lo que tenemos aquí. Yo voy a ir dando la palabra a cada uno de los lectores y mencionando el título del poema, y cuando el poema no tiene título, pues el primer verso.